Yandase hlalani phansi ke sihlalani phansi. Yewethu nivile lento yenzeke eMangaung. Yandase if ubucimba fancy ba umasipala wale ndawo ohlala kuyo ucorrupt kwathini. Oh my dear, awuyazi Mangaung. Awazi umasipala wapha. And ke ngoku pha kwi higher positions, kwezi positions zinkulu. Ngathi ngabantu ababhinqileyo banzi. Xa kujonga incwadi zabo bantase kuthiwa hey i-dangerous lo masipala lo. U-dangerous. Mamelani bantase into yenzekayo. So apha ezintsukwini ke yaqonda abantu beseMangaung babhizi ke benza into zabo. Yaqonda kule nto yoba mabahambe hey ho. Yaqonda benza i-up and down zabo. Kuloo nto mani banothisa into nokubana hayi mani kule kukho i-guest house ekhoyo phaa. Bathi hayi mani kule guest house kukho like i-up and down esingayiqhelanga. Uyaqonda? And ke ngoku noba uyadlula uthi dumelang kuthiwa hello. Waqonda hey ithena le nto akubulisa umbuliso lo siwaziyo. Uyaqonda? Phinde budlule ke ngoku ummelwane ngenye imini. Dumelang. Hayi still akudunyelwa tu bantase. Hayi fine. Kuloo nto ke ngoku kwacaba liyanda inani laba bantu bangadumeliyo. Liyanda inani. Hayi ke ngoku bafonela amapolisa into nokubana hey guys, siyayazi into nokubana nibhizi nispenda la 600 million ye-30 June but hey kuzafuneka nizoyicheka le. Kukho abantu apha ekuhlaleni abatshatsha and ke ngoku abadumeli xa sibadumelisa. Yaqonda? Hayi fine nyhani bantase amapolisa ayithathe serious loo nto ahambe aye eMangaung kulaa ndawo yale guest house. Nyhani xa befika bantase kule guest house bafika hayi nyhani bahambe baye reception kwathini hey kuthiwa kukho abantu abakhoyo apha. Hey caba baziveza babe benxiba ii-flops bantase behamba apha ephasejini kwathiwa nabo. Hayi nyhani kwathiwa khanikhe niphume nonke. Baphuma bantase baphuma xa kusithiwa yes aba baninzi bantase kuvalwe ngezayizayi emnyango 20 nto yonke abantu. Hayi fine bantase kuloo nto kubuzwe okay guys siyana understand njengoba nihleli apha nibhukishile. Hey omnye athetha apha iphela ingavakali le nto ithethwayo kuthiwa okay fine ke masingabe siyithetha leyo. Iimpepha zona zithini into yazo. Hey hayi ibe worse kwa apha naphaya weempepha. Ibe zizitori ezide bantase. Omnye athi hayi eCongo kwathini ndaze ndafika apha. Kwathiwa hayi ke mntase ngenani evenini kaloku. Siya understand into yobana uyaqonda nikubhizi ebomini benu but kaloku sana eyoba nibe lapha ningenazimpepha khanikhe ngene evenini enye nenye sizayixoxa. Kwathiwa ke ngoku phaa ku-receptionist into yobana ye sidinga ke ngoku umnikazi lo ke ngoku wele nto we-guest house. Hayi nyhani xa kutshekishwa kwathiwa hayi umnikazi we-guest house yi-deputy mayor yapha eMangaung. Yaqonda? Kuthiwa yitshini Lulama. Yaqonda? Kuthiwa hayi Lulama ithi into kaLulama babesithi hayi aba bantu baziswe ngumyeni wakhe abaziswanga nguye kwathini kufowunelwe uLulama. Kuthiwe mamela ke Lulama kuzawufuneka mntase uze apha. If awuzuza ngokwakho kuze lo usingaye lo uzisa abantu apha. Yaqonda? Hayi nyhani afowunelwe lo mfo ngubani kanene Odili ngathi ngu-Odili. Afowunelwe lo mfo guys niyayazi ke sana nje ukubana amagama wona hayi. Afowunelwe u-Odili if angu-Odili oh sorry mntase sorry. Afowunelwe u-Odili into nokubana hey Odili silapha kwi-guest house yakho kwathini khawuleza ufike. Afika u-Odili xa bebecinga bafanele uba hayi ngala mapolisa nje azawanika i-500 ahambe. Nyhani xa efika u-Odili phofu ke bantase kuthiwa u-Odili u-own ii-night clubs ezinintsi ukufa phaa kulaa ndawo. Kuthiwa hayi ngumntu onee-night clubs bantase and ke ngoku kuthiwa kukho kwakho izityholo zoba kwezi night clubs kushushunjiswa ile nto iziyobisi. Kushushunjiswa iziyobisi kwezi night club bantase and ke ngoku ngathi kwakhe kwavula ikheyisi against u-Odili lo xaba wafunyanwa ayingathi wayedrayiva from eJozi esiya phaa wamiswa ngamapolisa. Xa emiswa ngamapolisa kwafumaniseka uba yeyi unoku ungaqonda mos emakhaleni. Hayi nyhani bantase kuloo nto afike u-Odili xa efika kanti ufumene abarongo ngale mini. Kanti ufumene amapolisa athi heyi asizunyobeka thina
sinyobeki nje nanjani na. Hayi nyhani afike uOdili xa efika, what's happening here, what's happening, this is my place, what's happening. Kodwa hey, hlisa umoya mfokabawo, hlisa umoya mfokabawo, because kuleyo place sigqiba ubamba abantu abanga naba begcwele phaa evenini. Into esiyifuna uunderstanda thina yinto yokubana aba bantu babhukishile na kule guest house yakho, and if babhukishile babhukishe njani. Yeyi, wathatha ebeka uOdili, wathatha ebeka kwabakho ipolisa elikhoyo kwanga, athi makubanjwe naye lo, ngathi lo makubanjwe naye. Kwabe kusithiwa but i-guest house ayikho segameni lakhe, segameni lika-deputy mayor. Kwathini kwathiwa udeputy mayor uzayixoxa emaplangeni leyo, lo yena makabanjwe. Kwathiwa uyasetshwa bantase wampampatho, kwathiwa hayi nantsi ipassport yaseNigeria. Kwathiwa okay, waphinde wampampathwa bantase. Xa kusithiwa hayi nantsi i-ID ne-death certificate yomntu walapha eSouth Africa, yayiqonda. And ke ngoku lo mntu wasweleka, and ke ngoku umbuzo umile ke ngoku ntoba kutheni le nto wena une-ID ne-death certificate ohamba nazo apha esithubeni zalo sisi waswelekayo, and ke ngoku caba lo sisi waswelekayo ikhona nevisa entshakratha esegameni lalo mntu umfilo, yaqonda. So kubuzwa ezo questions ke ngoku bantase zinjalo, but uOdili ke ngoku wathathwa bantase wafakwa la makhwenkwe, kwathiwa manga ungu-prison kule kaThabo Bester. Kwathiwa qonda. So bantase ukuloo nto ke ngoku uthiwe ii-boys, after ethiwe ii-boys kwathiwa enye nenye ke ngoku sizawuxelela into yokubana ii-charges zintoni. But ke ngoku ifakwe iflekekile into kaLulama noOdili lo. Siyifake iflekekile kaloku sifuna uunderstand into yokubana if uLulama ebemkhavarishela uOdili, makabanjwe naye. Yabona uLulama makabanjwe naye bantase if ucaba unesandla kule nto, if yena nguye olungisela izinto zikaOdili. Uzasazi kakuhle, but ilapho ke bantase into kaOdili sizayilandela sive uba izawuphelela phi le nto kaOdili, but okwangoku siselapho.